IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Natiliw iti may sa lalaki iti Barangay 24 Santa Monica sa Nicolas, Ilocos Norte. Babayan iti naisayang kata drug bypass operation. Babayan iti nagbibinulig a pwersa ti Provincial Drug Enforcement Unit sa Nicolas Municipal Police Station, INPPO, RID Pro 1 can inmarpsta. Ti suspect ket agtawid ti Dapulo ket Siyam, single, tubo iti Barangay Gapal, Kawayan City, Purok 1, Kawayan City, Isabela, ken agdama nga agnanad iti Barangay Santo Tomas, Alicia, Isabela. Nakumbisker ken kuana ti dua sa shays ti may pagrap a shabu ken nagdagsen daytoy ti 1 gram ken agbalor daytoy ti 6,800 pesos. Naala pa tikot na dagiti non-drug evidence akas kwarta, wallet, cellphone ken 250 pesos. Maipilaan ti suspect iti kaso panagsalungasing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagbalag ti San Nicolas Municipal Police Station ano siya sinuman taga-obra iti kastoy ket mametay nga nagsurrender ken nagbalbaliw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.